Siemanko, dzisiaj epizod dla tych, którzy uwielbiają street food, a jeżeli Ty, koleżanko albo kolego, nie lubisz tego street foodu, to być może dzięki temu epizodowi go pokochasz. Witajcie dla mnie w przedostatnim dniu roku 2025. Natomiast Wy oglądacie moje YouTube'owskie wypociny 3 tygodnie później 2026. Wybieramy się dzisiaj do Enfield, czyli powoli już ocieramy się o Londyn, bo Enfield znajduje się na przedmieściach Londynu. I oczywiście lokalni znawcy wszystkiego możecie mnie poprawić, jeżeli coś przekręciłem. Jakiś czas temu na Facebooku Polacy w Londynie i okolicach umieściłem post, w którym pytam się o polecajki, jeżeli chodzi o Londyn, bo Londyn, chcąc nie chcąc, zbliża się wielkimi krokami. Jeżeli chodzi o Londyn, to mam pewien plan, ale póki co skupmy się na Enfield i skupmy się na dzisiejszym bohaterze. A dzisiejszym bohaterem jest kolega Paweł, bo zakładam, że Paweł właśnie jest tam big bossem i jego nie tyle co lokal, co raczej stoisko o nazwie On Grill and Pierogi. Często wspominam w moich epizodach, że po prostu w dzisiejszych czasach, jeżeli prowadzisz jakiś biznes, to istnienie na socjalach to jest mus. Natomiast jeżeli chodzi o kolegę Pawła, to Paweł jest człowiekiem orkiestra, jeżeli chodzi o socjale. Nie tyle, że istnieją wszędzie, co naprawdę są aktywni. Są aktywni na TikToku, na Facebooku, zakładam na Instagramie, a mówię zakładam na Instagramie, bo na nim nie jestem. No i nawet mają swój kanał na YouTubie. Tyle, że muszę Wam się do czegoś przyznać. Jadąc do Pawła, jadąc do Enfield, oczywiście zrobiłem research. Najważniejsze zrobiłem to, czy mają otwarte. To jest dla mnie najważniejsze. I nic innego nie patrzałem. Po prostu chcę się zaskoczyć, chcę sobie porozmawiać z Pawłem, chcę na żywo zobaczyć, co mają do zaoferowania, jak to będzie wyglądało. Po prostu uwielbiam jechać tak w ciemno. Oczywiście nie całować klamki, zawsze się upewnię, że mają otwarte. I nie mogę się doczekać. Również On Grill and Pierogi gościł znanych influencerów. Coś podobnego jak kolega Rafał w Motherwell. By the way, polski kebab został 3 razy z rzędu wybrany najlepszym kebabem na Szkocji. Albo w Szkocji, bo tam słyszałem paru czepiaczy. Tak czy tak, dla mnie pełna koncentracja. Jedziemy do Enfield, nie mogę się doczekać, żeby spotkać, poznać Pawła. Tradycyjny kącik już. PL bawi, Ania uczy. Aniu, powiedz nam coś ciekawego na temat Enfield. Enfield to północna dzielnica Londynu, łącząca w sobie miejski charakter z przestrzeniami pełnymi zieleni, co nadaje jej wyjątkowy, niemal przedmiejski klimat. Mimo że administracyjnie stanowi część wielkiej metropolii, wciąż zachowała spokojniejszy rytm życia, a także wiele śladów lokalnej historii. Enfield wyróżnia się rozbudowaną infrastrukturą, różnorodną zabudową oraz licznymi miejscami, które odzwierciedlają bogatą przeszłość regionu. Centrum Enfield koncentruje się wokół Enfield Town, obszaru, w którym tradycja spotyka się ze współczesnością. Można tu odnaleźć zarówno nowoczesne galerie handlowe, jak i historyczne zabudowania związane z dawnym rynkiem miejskim. To właśnie ten rynek był przez wieki jednym z kluczowych punktów handlowych północnego Londynu. Współczesne sklepy, kawiarnie i restauracje uzupełniają zabytkowy charakter miejsca, tworząc przestrzeń atrakcyjną zarówno dla mieszkańców, jak i odwiedzających. Enfield ma również długą historię związaną z przemysłem i innowacjami. Znajdowała się tu m.in. słynna Royal Small Arms Factory, zakład produkujący broń dla brytyjskiej armii, działający od początku XIX wieku. Na jego terenie powstało dziś nowoczesne Enfield Island Village, które łączy funkcje mieszkaniowe z zachowanymi elementami przemysłowego dziedzictwa. Warto też wspomnieć, że to właśnie w Enfield wyprodukowano pierwszą na świecie komercyjną tabliczkę rejestracyjną oraz że miasto odegrało ważną rolę w rozwoju transportu i rzemiosła. Jednym z największych atutów Enfield jest obecność rozległych terenów zielonych. Witajcie na przedmieściach Londynu, czyli Enfield.
Jesteśmy na miejscu już i zaparkowałem tutaj na Little Park Gardens. To jest taki malutki parking, ale ja w ogóle myślałem, że tu będzie bardzo dużo samochodów, ale na szczęście nie ma aż tyle. Pogoda jest przepiękna nad Enfield, póki co nie zapeszamy i to nam się przyda na nasze studio. A w studio podsumujemy On Grill and Pierogi. Ile zapłaciłem, co myślę w ogóle o tym całym miejscu. Nie mogę się doczekać i w ogóle jestem mega głodny. Miałem z 5 godzin jazdy i z rana zjadłem tylko i wyłącznie granolę z jogurtem, a granolę nabyłem od chłopaków z Witness. Nie ma co przedłużać. On Grill and Pierogi, Enfield, PL-owska armia. Cyk, cyk. Idziemy. Słuchajcie, zamówienie mam już złożone. Paweł zaraz zacznie szykować dla mnie jedzonko. Nie mógł się doczekać tego jedzonka po tych samplach, jakie skosztowałem, są niesamowite. Pierwszy kontakt z On Grill and Pierogi musi być zaczęty od spróbowania tej tutaj kiełbaski. I póki co kiełbaska jest sama, a później będzie legendary sauce. Kiełbaska. Niesamowita. I teraz tak ze 2-3 kropelki magicznego on. Nawet nie wiem, jak go określić, nie? Oprócz zajebistego. To jest tylko olej, cebula, sól i pieprz. Pewne plany się zmieniły. Miała być jadłodalnia / studio, ale pogoda jest super i w ogóle tutaj ta lokalizacja jest naprawdę super. Także biorę jedzonko, widzimy się w jadłodalni, a później widzimy się w studiu na podsumowaniu. Słuchajcie, plany się zmieniły, po prostu siedzę sobie tutaj na tych stolikach. Te stoliki, jakby co, należą do pubu, w którym nabyłem to piwko. Nie mogę nie zjeść sobie mix grilla od Pawła z On Grill and Pierogi i nie popić piwkiem. Także za Pawła, za On Grill and Pierogi, za Enfield i za Was, moi drodzy widzowie, Wasze zdrówko. Mamy 3 rzeczy dzisiaj do zjedzenia, do skosztowania. Paweł powiedział, że nie dam rady tego zjeść. Pierwsze co, to mamy mix grill. I powiem Wam, zapach, wygląd jest niesamowity. Polane było On sosem, polane było ich wyrobu sweet chili sosem i chrupka cebula. Już widzicie, że to wygląda niesamowicie. Kiełbasy już spróbowałem, ale jeszcze raz. Mega. Do tego ziemniaczki. Karkóweczka. I załatwia. Niesamowite. Zamówiłem 3 rzeczy, jak już powiedziałem. I jakbym Wam wszystko tak dokładnie pokazał, to ten epizod trwałby z godzinę. Aż takim sadystą nie jestem, żeby Was tyle męczyć. Także czas na danie numer 2. Danie drugie przyszło i mamy pierogi. Patrzcie na to. To jest mała porcja albo regularna, już nie pamiętam. I ja wziąłem sobie miks. A do wyboru macie pierogi ruskie i z mięsem. Wziąłem takie i takie. Polany były, jak widzieliście, sosiwem On i patrzcie sobie na to. Bierzemy takiego, nie wiem co to jest, to znaczy jaki. Ruski. I powiem Wam, tak to wygląda. Mega dobre.
w tych dla mnie osobiście bardzo fascynujących do obserwowania czasach. Nie wiem, czy za słowo ruski moje zasięgi, które są i tak małe, jeszcze ich bardziej YouTube nie obniży. Pieróg z mięsem. Patrzę. Mega. Pierogi pierogami, ale musi tutaj pewien kolega przybyć. Bro. 2 dania z 3 zjedzone, czyli czas na danie trzecie. Jesteśmy w Enfield, jesteśmy przy legendarnym już On and On Grill and Pierogi, czyli trzecie moje danie, jakie zamówiłem. Nie może być inaczej. Legendarna kanapka. I co tutaj mamy? Po prostu możecie sobie wybrać rodzaj mięsa. Ja sobie wziąłem karkóweczkę, bo ta karkówka z tego mix grilla była przypyszna. I patrzcie na to. Jest bułeczka fajna, zgrillowana. Jest cebulka, jest karkóweczka, sweet chili, ich on sos i prażona cebulka. Aha, i jeszcze sałatka. Czas na legendarną kanapkę. Mega. Chodźcie, zobaczcie, jaki mam widok. Paweł mi doradził sos słodkiej musztardy, którą tutaj troszeczkę widzicie i naprawdę komponuje się wyśmienicie z karkówką. Ja to dokańczam piwo, żegnamy się z Pawłem, ale z Wami się jeszcze nie żegnam, bo uciekamy na studio i póki co jest pochmurnie, ale na szczęście nie pada, bo na studio nam się to przyda. Cześć! Witajcie moi drodzy w dzisiejszym studiu. Znajdujemy się przy takich moich ulubionych kanałach, jeżeli chodzi o miejsca spacerowe i znalazłem taki kanał też w Enfield. Jesteśmy dokładnie tutaj, Ponders Endlock, a ja jestem dokładnie tutaj. Jest to taka brama, jeżeli chodzi o narrowboat, te na tych pływające na tych kanałach, ludzie w ogóle śpią sobie, żyją w nich i po prostu zamykane są te drzwi, woda jest napuszczana, aby podnieść łódkę, narrowboat i przepływają sobie dalej. W ogóle taka ciekawostka, że tam pod tym mostem miała być jadłodalnia dzisiejsza. Bo na tyle, co sobie zrobiłem researchu na temat On Grill and Pierogi, wiedziałem, że znajdują się przy Enfield Market. I nie wiedziałem, jak tam będzie dużo ludzi, czy będzie gdzie usiąść. Dlatego miałem w razie czego swoją jadłodalnię pod tym mostem / studio, ale uważam, że wyszło super, bo miałem miejsce, po prostu pora taka, o której byłem i okres ogólnie. Nie było na szczęście dla mnie, na szczęście dużo ludzi. Zanim powiem Wam wszystko na temat On Grill and Pierogi, chciałbym podziękować Tobie, Pawle, za gościnę, za super rozmowę, za super spędzony czas, za zbitą piąteczkę i za zaserwowanie mi, już dobrze wiecie, mega pysznego jedzenia. Dziękuję, Pawle. Chciałbym pozdrowić również całą ekipę Pawła. Czy to jest Patryk, którego niestety nie miałem przyjemności poznać, czy to jest Alan, syn Pawła, czy to jest Albert, czy to jest Pawła żona. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie. A więc tak, ściągam oksy i mam nadzieję, że nie przekręcę wszystkiego. Jeżeli przekręcę coś albo coś nie dopowiem, to zawsze możecie mnie w komentarzu poprawić. Mają 3 food trucki i jeden właśnie znajduje się przy Enfield Market i dla mnie osobiście to była najidealniejsza lokalizacja. Natrafiłem na Pawła, bo właśnie z Pawłem chciałem sobie porozmawiać. Parking jest naprawdę blisko. Ja kółko zrobiłem niepotrzebnie, no ale tak to jest, jak się pierwszy raz jeździ gdzieś. Wy na szczęście macie mnie. Możecie sobie pójść koło cmentarza, koło kościółka i wyjdziecie centralnie na Enfield Market. Działają coś około 9 lat. Chociaż Paweł mówił, że on zawsze miał smykałkę i taką w ogóle pasję do gotowania, do kręcenia się przy garach. Mają konkretne plany na przyszłość i o tych planach pozwólcie, że oni na swoich mediach społecznościowych Was poinformują, a nie ja. Jedyne, co mogę powiedzieć, to życzę Wam, Pawle, całej drużynie On Grill and Pierogi
samych sukcesów, bo na to zasługujecie. Gwiazdą epizodu miał być Paweł. I tak, powiedziałem słowo miał być, bo epizod skradł pewien inny gwiazdor, a dokładnie ten piesek. W ogóle ten piesek jest bardzo regularnym gościem u Pawła i mają taki kod. I kod jest taki, że jeżeli, i to jest, tak jest, po prostu ja tam byłem i to słyszałem. Jeżeli ten ukochany piesek zaszczeka raz, to ma ochotę na kiełbaskę. Jeżeli 2, to będzie kurczak. Jeżeli 3, to będzie karkówka. Jeżeli 4, to będzie boczek. I po prostu ten piesio tam wchodzi sobie łapką, nie wchodzi do wana, on jest tak fajnie nauczony, że nie wchodzi do wana, tam sobie stanie i szczeknie. Paweł sobie policzy, sięga, odchodzi, jest fajnie, nie? Niesamowite. Niestety piesia imienia nie znam. Jeżeli drogi pan właściciel ogląda ten epizod, albo ktokolwiek zna tego piesia, to napiszcie mi w komentarzu, jak się wabi. Mega kreatywnie działają tam na mediach społecznościowych i prawdopodobnie już powiedziałem to na początku, że wszystkie linki, jakiekolwiek znajdę, będą w przypiętym komentarzu i w opisie tego filmu. I nawet jeden taki post ktoś ważny docenił i pewne drzwi dla Pawła zostały i mam nadzieję kolejne zostaną otwarte. A to tylko udowadnia i potwierdza moją tezę, że jeżeli jesteście w takim jedzeniowym, ogólno pojętym jedzeniowym biznesie, to musicie istnieć na socialach. Po prostu ludzie was skojarzą, ktoś komuś poda i w ogóle. I tak samo jak polubienie tego filmu, subskrybowanie tego kanału, ciebie, drogi widzu albo droga widzko, nic nie kosztuje, a mi prawdopodobnie pomoże. Nie przedłużając tego epizodu, nie męcząc was za bardzo, wjeżdżamy w ceny. Przygodę z On Grill and Pierogi zaczęliśmy od Mix Grilla i taki regularny zestaw kosztował 11 funtów. On Grill and Pierogi ma w nazwie pierogi, takie pierogi też musieliśmy skosztować i ja wziąłem sobie porcję małą i ta mała porcja kosztowała 6 funtów. Jako trzecie moje danie, które sobie zamówiłem, to było Legendary Sandwich. I ten sandwich kosztował 8 funtów. Za całość w On Grill and Pierogi w Enfield zapłaciliśmy 25 funtów. Piwa nie doliczam. Piwko kupiłem sobie w tym pubie. Po prostu raz, że miałem ochotę na piwo do takiego jedzenia. 2, pogoda była śliczna, a 3, te stoliki należą do pubu. Dlatego możecie kupić sobie to piwo u nich i usiąść jak człowiek przy tym stoliku i nie panikując, czy ktoś nie podejdzie i nie poprosi was, abyście opuścili ten stolik, bo jest tylko dla klientów pubu. Jeżeli chodzi o ceny, dla mnie to, co dostaniecie, to jest petarda. Ja często w ogóle, jak chodzę po tych kebabach, takich moich lokalnych czy gdzieś, to zamawiam te mix grille, to ten był najlepszym mix grillem, jaki kiedykolwiek jadłem w życiu. Ta kiełbasa jest w ogóle przepyszna. Zaraz w ogóle wam powiem ciekawostkę, jeżeli chodzi o słowo legendary, czyli dla tych, co tutaj mieszkają ponad 20 lat i nie znają angielskiego, legendary, legendarny. Jedzenie przepyszne, porcje. Paweł powiedział, że jeżeli 2 rzeczy zjem, to ogromny szacun, a ja zjadłem 1, 2, 3, czyli jeszcze ogromniejszy szacun dla mnie. I porcje były ok, nie były jakieś wielkie, na szczęście dla mnie nie były wielkie, bo myślałem sobie, że jeżeli będą takie wielkie, no to kanapkę sobie nadgryzę, żeby wam pokazać i sobie zapakuję. Ale na szczęście nie były jakieś wielkie. Zjadłem wszystko, a fakt, że one były naprawdę smaczne, te wszystkie rzeczy, które zamówiłem, to tylko pomogły mi w tym zadaniu. O co chodzi z tym legendarny? Dowiedziałem się od Pawła, bo ja tego nie wiedziałem. W Krakowie jest coś takiego jak Blue Nysa Van. I tam 2, o ile dobrze pamiętam, mam nadzieję, że nie przekręcę, 2 byłych taksówkarzy zaczęło sprzedawać kiełbasę. I tu widzicie fotki, mniej więcej jak to wygląda. Jeżeli jesteście z tamtych okolic, albo jesteście takimi, wiecie, fanami ogólnie pojętego jedzenia, to może słyszeliście o nich, a może nawet próbowaliście. No i chodzi o to, że te kiełbasy, które w ogóle robią tam furorę, pochodzą z tej samej produkcji co Pawła. To znaczy Pawła pochodzą z tej samej produkcji co Blue Nysa Van.
Także ta kiełbasa no była fenomenalna. Tam ma chyba z 90 i nie teraz ściemniam, czytałem skład, tam ma chyba z 97% mięsa. Jeżeli ktokolwiek z Was jest przyzwyczajony tylko i wyłącznie do kiełbasy z Aldika albo z Lidla, to ostrzegam, że Wasze kubki smakowe mogą przeżyć szok. Jeśli nie przysnęliście podczas tego epizodu, to widzieliście parę razy słoiczek właśnie z wyrobem Pawła on sos. I ten sos póki co możecie sobie tutaj na tej stronie zamówić w całym UK. Póki co w UK. On Grill and Pierogi w Enfield. Lokal, stoisko. Uważam za lokal, stoisko, które to są fanfary dla świeżaków, jak nie wiecie. Lokal, stoisko, które smaczy. Najpyszniejszy mix grill, jakikolwiek w życiu jadłem. Karkówka przepyszna, super towarzystwo. Tam jest wszystko idealnie zorganizowane. Najświeższe produkty, najwyższa jakość. To jest super. Dla mnie osobiście ceny najnormalniejsze. Nawet tak myślałem, że może będzie trochę drożej czy coś. Ale tak jak mówię, smaki i ceny to jest każdego indywidualna kwestia. Ode mnie smaczy, Pawle, tak jak już Tobie powiedziałem, dla Ciebie teraz jak to oglądasz 3 tygodnie temu, to była przyjemność przyjechać z 5 godzin. Była przyjemność Cię poznać, zbić piąteczkę, posłuchać o Twoim super biznesie i życzę Wam, Pawle, Tobie, Twojej rodzinie, całej ekipie On Grill and Pierogi. Wiem, powtórzę się, samych sukcesów. Ja zawijam do domu, godzinę mamy 15, jadę sobie spokojnie do domu, muzyczka, jest fajnie, satysfakcja z tego, że poznałem kolejnego super rodaka, zjadłem kolejne przepyszne jedzenie i się na szczęście nie wypompowałem aż tak z hajsu. Także tradycyjny apel, jak już powiedziałem to na początku, jestem w okolicach Londynu. Londyn zbliża się nieubłagalnie, cały czas myślę, cały czas planuję co i jak, bo tutaj korki są niesamowite. To jest ten plus też, że zjadłem na markecie, a nie tutaj, bo ten kawałek z marketu tutaj to jest chyba tylko z 3 mile, ale pod wszystkim jechałem chyba z 30 minut, nie? Także to jedzenie byłoby już nie takie świeże, nie takie ciepłe. Idealnie wszystko wyszło. Także drodzy rodacy, jeżeli to oglądacie z okolic Londynu, dajcie mi jakieś polecajki z miasta Londyn. Ja sobie wtedy zapisuję listę i pierwsze takie 5 albo 4-5, które najwięcej ma polecajek, to je sobie odwiedzę. Tradycyjny apel dam z bliska i na stojąco. Starość, nie radość. Nie przepracowywać się, uśmiechać się do siebie, nie bądźcie gburami, wyjeżdżać, wychodzić, zabierać ukochane. Ukochane też niech nie zabierają swoich ukochanych i wspierać swoich. Cudze chwalicie, swojego nie znacie. Jeżeli macie znajomych Anglików, to ich zabierać na polskie jedzenie. Jeżeli macie znajome Angielki, to też je zabierajcie. Podejrzewam, że na pewno im wszystkim zasmakuje. I tymi słowami pozytywnymi, bo tutaj tylko taki content jest, żegnam się z Wami. Widzimy się za tydzień w niedzielę, godzina 19 UK czasu. Hej!